Дойдум дьонун-сэргэм дьэ бу Бараахап төрөөбүтэ 115 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах төрөөбүт тыл сурук бичигэр күнүгэр наука кэмпириэнсийэтигэр сылдьан баран санаабын этэбин. Дьокуускай куораттан мин хас даҕаны киһи наука дуоктардара кэлэн, хандьытааттар кэлэн, аны туран бу хос архыыптан уонна киинэ архыыбыттан, музейыттан кэлэн кытыннылар, дакылаат бөҕөнү аахтылар. Бу саҥа тутуллубут үчүгэйкээн музей дьиэтигэр кэпсэтии-ипсэтии дьон санаатын көтөҕөр эбит. Күнүскү аһылыкка диэри элбэх киһи тулуйан икки чааска тиийэ олордо. Онтон дьэ хойут аһыы бараннар улахан тэрээһиннээхтэрин, бэрээдэктээхтэрин көрдөрдүлэр. Ыксааһын иҥин бары кэлии хаамсыы суох. Уоннаттан кэмпириэнсийэни тэрийээччилэр, олор Матрена Васильевна Уһукова эрдэттэн саҕалаан Дьокуускайга олорор дьону кытта иитиилээх кэпсэтэн иҥин дакылааппытын ханнык туох тиэмэҕэ буоларын иҥин билсэн бэлэм дакылааттаах барбыппыт. Ол гынан баран киһитэ элбээбэт, инньэ гынан дьэ ситэ аахпатыбыт үгүн да буоллар түһэн кыттыбыт курдук буолан баран эрэбит. Исиитэ Никифорович Бараахап диэн уһулуччулаах киһи кэлэн барбыта улахан судаарыстыба тэрилтэлэригэр бастакыннан үлэлээбитэ уонна чахчы харса суох эр модун санаалаах булкуруйбат бассабыык буоларын көрдөрбүт уонна уонна дакылаатчыт Андрей Михайлович Саввинов да бэлиэтээбитинэн марксизм түөрүөтүгэ диэн түөрүөтүк эбит диэн. Ол аата көннөрү марксизм үөрэҕин ааҕан, ону үөрэтэн кэпсээччи эрэ буолбатах, бэйэтэ онтон таһааран өйдүүр өйдөөх аныыр санаалаах, ол түөрүйэни өссө хаҥаттар, тупсарар кыахтаах киһи эбит диэн. Инньэ гынан дьэ биһиги киһибит чахчы бөдөҥ киһибит диэн бу кэмпириэнсийэттэн анаа хаалар. Бараахап олоҕун үөрэппит чинчийбит устуорук Дьөгүөр Дьөгүөрүс Өлөксүйэп уруккуттан даҕаны этэр буолара. Бу Бараахап диэн аамай дириҥ, киэҥ билиилээхтэрэ, түөрүөтүктэрэ диэн кини барытын баһылаан-көһүлээн салайан сылдьыбыт киһи диэн. Ол ону көннөрү да истэн кэбиһэр этибит. Онтон ити үлэлэрэ тахсаннар дьон үөрэтэн, чинчийэн Ол этии кырдьыктааҕын, дьиҥнээҕин билигин сыаналыыр кыахтаахпыт. Бараахап аатын Үөһээ Бүлүүлэр өрдөөҕүттэн үчүгэйдик үйэтитэ сылдьаллар. Бараахап аатынан оскуола 1958 сыллаахха кини аата иҥмитэ орто оскуолаҕа. Аны буоллаҕына Исиидэр Бараахап аатынан холкуос, сопхуос баар буолбута. Ол улахан кыахтаах, үрдээх салайааччылардаах холкуос этэ. Улуус оруйан аҥаар өттү бүтүннүүтүн дьаһайан тутан олорор. Улахан оруйан аҥаарын биир холкуос оҥоруу диэн, биир холкуос оҥоруу диэн. Ньукулай Дьөгүөрүс Баһылайап хартыына галереятын тэрийэн, ол оччотооҕу бэрт элбэх үпкэ тэриллии кулуохтаах саҥа дьиэ туттаран, ол онно үлэ-хамнас бөҕө баран Бараахаптар диэн, Бараахаптар диэн киэн туттуу өйө-санаата үөскээбитэ улуус оройуон үрдүнэн. Билигин онтубутуттан Бараахабестар диэннэргэ көстүбүт. Ыччаппыт, улахан да дьоммут үөрэхтээхтэрбит биһи Бараахабестарбыт диэн. Бу Бараахап аатынан орто оскуола бүтэрбиппит диэн киэн тутталлар. Ити олох нууччатыйыы, саха тыла нуучча тылыгар көһөн сүтэрин илэ көрдөрөр түбэлтэ. Нуучча тылын сыһыарыылара, нуучча тылын ол-бу ситимэ бүтүннүүтэ саха тылыгар киирэн туттуллар буоллаҕына, ол аата тыл дьиҥнээх сахалыы көрүҥүн бүтэрэр. Бараахап, Бараахаптар диэбиттэр буоллахпытына тылбыт өлүө уохтаах, тыыннаах ыдьыахтаах. Ол аата бэйэҥ тылыҥ төрүт үгэһин, былыргы дьоммут хаҥаран көрбүт саҥаларын умнубакка, сүтэрбэккэ аҥара-аҥара сылдьыахтаахпыт. Оҕобутугар иитэн, оскуолаҕа үөрэтэн. Ону буоллаҕына, наан нууччалыы этиини тылбаастаан, туруора тылбаастаан хаҥарабыт. Төрөтө. Оскуолаҕа үөрэтэр үөрэтиилэрэ эһэлэр ойуурга олороллор диэн. Саха тыла буолбатах. Саха өйө итинник этэр кыаҕа сахалыы өйдөөх киһи буолан бүппүт эбиппит. Ити эһэлэр ойууга олороллор. Ынахтарын хатта олороллор ити. Игин кэпсэтии. Ону сахалыы хаҥарабыт дии. Неужели ол родной языгы билбэттэр эбит. Онно успеваемость наһаа түспүт. Игин диэн дьэ учууталларбыт кэпсэтэллэр пиэссэбиэккэ. Ити уруккуттан 60 сыллартан баар көстүү. Нуучча тыла бөҕөнү кыбытан, буккуйан, орох тыла сахалыы, үксэ нууччалыы буолар уонна ол тылынан иитэ сылдьаллар. Ол ииппит оҕолоро хата аҥарбаттар. Дьэ, тугуй? Ыгын-ыгын Олимпиадаҕа күрэхтэһиилэргэ оҕуруу сылдьан кэлэллэр. Москва аһаан бүтэрбиккэ. Ол кэллэхтэринэ урахтаах инньэ гынан тэлэбисиэргэ ыҥыран ылаллар, саҥа күҥҥэ уонна атын биэриилэргэ. Дьонно ыйыттахтарына оҕо кэпсиир: «Аа дьэ, Москваҕа, Москваҕа Красная площадька выступайдаатыбыт, концертынан выступайдаатыбыт» игин диэн. Миэхэ оскуолаттан предложение киирбитэ, ол ону мин ылыммытым диэн. Ити бу туора, туора тойон олорор быһыылаах, оо, ол онон дьэ оскуолаттан предложение киирбитигэр кини өссө дьөһөгөлөһөн абырыыр. Итиитик, ити олох кэнсэлээрийэ тыла диэн, бүрүкүрээт тыла диэн. Оҕобут ол кыра сааһыттан бүрүкүрээт тылыгар үөрэнэн тахсар оскуолаттан. Онон өйбүт эрдэ нууччатыйар. Сахалыыбыт үтэрэбит, оттубутун өйдөөбөппүт. Үөрэхпит тиийбэт, өйбүт тиийбэт. Уонна нууччатыйа аалан, нууччаттан атын буолбаппытын баҕарбаппыт, саха буолбаппытын тоҕо эрэ сөбүлээбэппит, ааттыын-суоллуун ааппыт даҕаны оло алдьатар. Саха тыла дорҕоон дьүөрэлэһиитин тыла. Дорҕоон дьүөрэлэһиитэ бүттэ даҕаны саха тыла диэн уурайар туох буолар. Дьэ ону били Москуба диир этибит. Москва, Москва буолла, нууччалыы. Аны аламаас диэммит алмаас буолла, алмаас нууччалыы бардыбыт ылым хэркэстэспэт, аны учуонайдарбыт тылын уорбалыыбыт диэн ааттаан нуучча тылыгар чугаһатан оҥоһуллуохтаах сахалыы дьэ төттөрү өйдөөхтүнэ саха тылын үгэһигэр сахалыы хаҥаҕа чугаһатан онно хайыһаннаран сахатытыахтаахтар дьиҥнээх дьон буолла. Ону буолла нууччатын тылыгар дьэ улица диэни урут уулукса, уулумса, улууста дииллэр этэ дьэ элбэх барыйааннаах буолар этэ. Дьон ол барыйааны билигин уоҕар уулусса диэтибит диэн киһиргэнэллэр. Ол дьиҥинэн сахалыы көрүҥэр чугаһатан сахалыы оҥоро сатыахтаахтар. Оччоҕо сатана, оччоҕо сахатына буолуохтаах. Онтуларын өйдөөбөттөр. Билигин үстүү бүтэй дорҕоон сэргэстэһиитин нууччалыы уруйуохха диэн быраабыла оҥорбуттараны. Дьэ оччоҕуна олох даҕаны күүскэ нууччатыйабыт. Саха тыла үс бүтэй дорҕоону сөбүлээбэт, биир да тылга буол. Икки бүтэй дорҕоон сэргэстэһэр идэлээх. Ону үһү сэргэстэһиннэрэр. Оччоҕо да сыһыарыы эбилиннэҕинэ түөрт бүтэй дорҕоон буолар. Оччо олох элмээн тылы курдук. Мыкыртычаан диэн тибиэс бүтэй дорҕоонноох. Ол курдук биһиэнэ эмиэ түөрт биэс бүтэй дорҕоон сэргэстэспит тыла буолар. Ити наһаа толоос куһаҕан тыл буолар. Биһиэнэ аһаҕас дорҕооммут элбэх буолан, уһатыылаах аһаҕас дорҕооммут элбэх буолан уонна юктоннардаах буоламмыт тылбыт кэрэ диэн, музыкальнай дииллэр. Музыка курдук иһиллэр тыл диэн омуктар бэлиэтииллэр эбит. Ырыабытын, тойукпутун ал иһин сөбүлүүллэр. Санаат наһаа нарын, үчүгэй эбит диэн. Ити үлүгэрдээх бу уларыйбыт. Саха театрын артыыстарын хаҥаларынан наар сөбүлүүллэр эбит. Кинилэр саха киһитэ сахалыы кулгаахтаах киһи билиҥҥи кинилэр хаҥаларын хайдах да сөбүлүүр табыллыбат, наһаа тылбаас куһаҕан, алдьаммыт тыл буолар, нууччалыы хайыспыт тыл буолар. Онон саха дьоно саха тыла нуучча тылыгар көһүөхтээҕин үөрэхтэнэннэр билигин дьиҥинэн билэр буолуохтаахтар. Билбэт киһи уохумаан ээлдээппит, кыһаллыбаппыт. Тоҕо көһөрүй? Ону итэҕэйбэттэр. Биһиги олоробут буолбат, ханна барыахпыт? Неужели ол тыл өлбөтө? Һымыйанна куттуубут дииллэр. Дьону куттаан тахсаат, ыччаты куттуубут. Хатаан хаҥарбат оҥордубут. Тылын барытын дьэ ииссэн-баассан сыыһа диэҥҥит дьону муннараҕыт диэн. Олох өй суох. Хата ханнык баҕарар тыл ыраас буоларын иһин охсуһар. Тылын харыстыыр, дорҕоону туох ханнык иннинэ. Дорҕоону сатаан хаҥырыллыбат, сахалыы дорҕоон дьүөрэтэ иһиллибэт тыла саха тылын алдьатар диэн билигин өйдүүр кэм буолла. Ол ону нуучча тылынан буккуйан ол бокуонунан киирэн алдьатан Тылбытын кэбирэтэбит. Нуучча тыла туспа сокуоннаах, бэйэтигэр сөптөөх. Саха тыла туспа сокуоннаах, бэйэтигэр сөптөөх. Ол саха тылын сокуонун биһиги тутуһар илдьиэх тустаахпыт. Дьэ, холобур, оскуолаттан хайдах дьон тахсар дьиэ кэлэллэрий? Мин үйэм сааһым тухары бэссэстибэ диэн буола диэн оҕо антаҕайан тахсар. Бу орто оскуоланы бүтэрбит улахан үчүгэй үөрэхтээх оҕолоро буолар, киэн туттар оҕолоро буолар. Инньэ диэн тахсар. Ол аата оскуолата туохха үөрэммитий? Төһө эмэ элбэх учуутал үөрэтэр, саха тыл учууталлара диэнигин диэн бөҕө бааллар. Олор ол үөрэхтэрэ барыта туһата суох буолаҕалар нууччалыы бэссэстибэ диэн буолар. Ону нуучча тылын терминин тылбаастыахха дөһө тылбаастыыр кыаллыбатаҕына саҥа тылы айыахха ол айыы куруук кыаллыбат буолан баран аата биир эмэ тылы таайдахпытына ол эбиискэ буолар. Уонна олох хатаан кыайан хахатыппат буоллахпытына аатар дорҕооно кыайыахтаахпыт. Ханнык баҕарар тылы, ханнык баҕарар тыл дорҕоонун бэйэтигэр хайыһыннаран сөп оҥорор кыахтаах. Нуучча тылын үөрэтэн-үөрэтэн бараннар учуонайдар этэллэр, нуучча тылынан этиллибэт биир даҕаны туох даҕаны аан дойду үрдүгэр суох диэн. Туох баар даҕаны ону барытын нуучча тыла этэн кэбиһэр кыахтаах диэн. Биһиги инньэ диир кыахпыт суох. Биһиги утургуну даҕаны, чугаһы даҕаны сатаан этэр кыаҕа суох буоллубут. Ийээ диэн сатаан саҥарбаппыт. Маама барыта маа диэн, паа диэн, паапа диэн. Ол туохтар эрдэрин, ойохторун бэйэ-бэйэлэрин эмиэ ол паапа-маама диэн ыҥырсаллар. Оттон паапа-маама диэн төрөппүттэр буоллаах. Ол эрдии ойохтуу барбатах, хата эр диэн, ойох диэн тыллардаах буоллахпыт дии, омук быһыытынан. Ийэ диэн, аҕа диэн, эһэ, эбэ диэн. Ол аҕа, эһэ, эбэ диэннэрбитин билбэт буолла. Сүрүн ытык тылларбытын билбэттэр. Аны билигин саха тылын дьэ үрдэтэн сахалар туруорсууларынан бэрэсидьиэн Барыыһап сахалыы ааттанары көҥүллээтэ. Ититтибитин уола кыыһа диэнинэн биэрдэ. Дьиҥинэн, Баһылай Маарыйата Ньукулай Сэмэнэ игин диэн тыллаах этибит. Ону туттубаттар, биир да киһи өйдөөбөт. Онон өйбүт сүтэн ити уола кыыһа этэ. Булгуччу оннук эрэ буолбата. Киһи аатыгар тардыы ситимэ ордук барар. Өссө ола дьиҥнээх аат буолла. Ньукулай кыыһа кэл эрэ диэбэт буоллаҕым дии. Ньукулай кыыһа ыгын диэни ыҥыра сылдьыбаккын. Ньукулай Маарыйата, Ньукулай оҕото. Ол ордубут туттуллубат. Аны дорҕоон дьүөрэлэһиитин оҕо дьиэтиттэн кэһэн тахсар. Айхаан ыгын диэн дьэ. Туох Эрхаан диэн. Эр диэн ээ илин аһаҕас дорҕоон. А диэн кэлин аһаҕас дорҕоон. Биир тылга наар илин аһаҕас эбэтэр наар кэлин аһаҕас буолуохтаах. Ити олох судургу сокуон. Дорҕоон дьүөрэлэһиитин, наардаһыытын сокуона ити. Дьэ маны кэһэллэр. Сахабыт дии санаабаттар, саха тылын сокуонун олох өйдүү барбаттар. Эрхаан, үчүгэй ааты буллубут диэн. Оннук хас да киһи баар быһыылаах билигин, оҕолор ыгын бааллар. Уонна онтон да атын киһи аатын холбооттоон иҥиннээн киһи тыла тостор, хайа да омуга биллибэт бүрээт тутуох омук дуу ааттара баҕабыллар. Ититтибит наһаа тэнийээ, ыччат даҕаны ааһырбыт да дьон тылы билбэт буолан истэхтэрин аары аайы тылы алдьаталлар. Ол ааттарыгар олус элбиэҕэ. Урут нуучча аатын сахалыы дорҕоонноон хаҥара сылдьыбыт буоланнар тылбыт тулуспут. Ньыгынан нуучча бастакы миссионердэрэ аҕабыттара ыгы кэлэннэр олус күүскэ үлэлээннэр дьону эрдэ хатыта сатаабыттара аат биэрэннэр Феодор, игин Федор диэн христианство ааттара, христианство аата. Ону буолла сахалар Федор диэбэттэр, тыллара уолларынан Сүөдэр дииллэр, Маарыйа дииллэр, Мааппа дииллэр. Түөрэтин уларытан хаҥараннар саха тыл оҥорон кэбиспиттэр. Ол иһин тулуспуппут. Билигин буолла дьон үөрэхтэнэн омук тылын бэйэтинэн хаҥарар суруйар. Олох сахалыы сахатыппат, сахалыы хаҥарбат. Инньэ гынан дьэ тыла өттүттэн туох баар бу барыта нууччалыы баран иһэр, нууччалыы баран иһэр. Ону дьон өйдөнөн тохтотуох тустаах. Онуоха бырабыыталыстыба бэрэсидьиэн көмөлөһүөхтээхтэр, Ил Түмэн. Ону дьонуҥ олох кыһаллыбат бары нууччатыйарга бэлэмнэр, баҕалаахтар. Ол иһин омук бэйэтин тылыгар бэйэтэ кыһаллыахтаах диэн ити аан дойду үрдүнэн баар сокуону толорбоппут сахалар кыһаллыбаппыт. Дьэ, хайда баара хаҥарарбыт көҥүл диэн. Ону дьэ бу Бараахап саха тылын суругун-бичигин Сэбиэтин бастакы бэрэстээтэлэ, бырабыыталыстыба бастакы бэрэстээтэлэ, улахан салайааччы обком сэкиритээрэ ыгын киһи барытыгар улахан дуоһунастарга бастакынна үлэлээбит киһибит тыл туһунан элбэхтик суруйбут, тыл туһугар кыһаллыбыт. Ол ону дьэ билигин аныгылыы аныгы олоххо сөп түбэһиннэрэ кини дьулуурун дьулуурданаммыт үлэлии-хамныы сатыахтаахпыт. Оччотооҕу өй-санаа бэйэтин кэмигэр тахсар, бэйэтин кэмиттэн үөскээн тахсар. Холобур, саха тылын судаарыстыбаннай оҥоруу, бары тэрилтэлэргэ саха тылын бастатыы ол кэмҥэ сөптөөх буолан кыаллыбыт. Оччотооҕуга сахалара сахата өрөспүүбүлүкэҕэ 86 бырыһыан ылар эбит, нууччата 6 эрэ бырыһыаны. Дьэ ол кэмҥэ Мараахабын күүскэ туруорса харса суох эппитэ сөптөөх. Онтон кэлиҥҥи кэмҥэ нууччаларын баһыйа сылдьыбыттара ахсааннарынан. Онтон ол кэлии-барыы уһун хоккуобайы ыйыһыссар диир дьонноро барыталааннар эҥин билигин иһэ ахсааммытынан арыый хабырыйабыт. Ол үрдүнэн оннооҕор 6 бырыһыан туох баар судаарыстыба тэрилтэтигэр туох баар сылдьа иһирбитигэр бүтүннүү нуучча суруга-бичигэ баһылыахтаах диэн турууласпыт туруорсубут буоллаҕына, билигин ол тэҥ сыһа омук иннин биэриэ дуо? Саха тылын тэҥниири төһө билэспэт. Дьэ ону буоллаҕына дьоммут, үөрэхтээхтэрбит улахан дьулуурдаах буоллахтарына эрэ биһиги тылбытыгар сөптөөх оннун булан биэриэхтээхпит. Билигин тыл сокуона олоххо киирбэххэ турар. Инньэ гынан тылбытын нуучча тылын кытта хайдах да тэҥнээбэппит, тэҥниир кыахпыт суох, баҕабыт эрэ. Баҕабытын этэ сатыыбыт, онтубут баҕа эрэ буолар. Уонна ханна даҕаны тэҥнэммэт. Оннооҕор манна бары саха олорор иһин биир нууччалыы дакылаат эмиэ баар буолуохтаах диэн этиллибитинэн нууччалыы эмиэ дакылааттыыллар. Нууччалыы дакылааттыыр көҥүл аатар эрэ. Аныгы дьон нууччалыы ордук аҥарар-иҥэрэр буолбута ол үчүгэй диэн буолар. Таһа иһиргэ үчүгэй. Оттон бэйэбит испитигэр сахалыы хаҥарарбыт минньигэс буолуохтаах уонна саха тыла эмиэ хайдыахтаах бары көрүҥүнэн. Хаҥарар хаҥа, суруйар хаҥа иккиэн тэҥинэн хайдыахтаахтар. Биһиги урукку өттүгэр һурууга эрэ тута сылдьыбыппыт, учуонайдарбыт наар һурууга эрэ кичэйэ сатыыллар, дьэ ол быраабылатын оҥорон. Оттон таба хаҥарыыны олох хаһан даҕаны көрбөтөхтөр, инньэ гынан билигин буортулаах, куһаҕан тылы өлөрөр кинигэ тылынан хаҥарыы диэн баар биһиэ. Хайдах уруйбутун курдук хаҥараҕын тылы. Уонна дорҕоон дьүөрэлэһиитинэн буолбатах. Саҥараргар икки тыл ыпсыытыгар дорҕоон уларыйар хайаан даҕаны. Ээ, бу киһи баран хаалбыт эбит диде. Баран хаалбыт эбит буолбатах. Баран хаалбыт. Ын-ха. Тоҕо диэтэххинэ, кы-ха иннигэр ын булгуччу ыҥ буолар. Ыҥ, тииҥ диэн курдук, хатыҥ диэн курдук. Онтубутун ким да билбэт билигин. Үөрэттэххэ хайдах оннук буолар ити баран хаалбыт диэн буолбатах дуо диэн мөккүһэллэр. Илин-кэлин кэбиһэр дии сылдьаллар. Ититтик сурук тыла, кинигэ тыла, онон толоос куһаҕан диэн. Имигэстик үчүгэйдик саҥарыы илин-кэлин кэбиһэр диэн. Бэһ ыйа диэн. Һы буолан хаалла. Ити ыы иннигэр ыс. Бэһ ыйа. Атырдьах ыйа аҕы буолан хаалла. Атырдьах ыйыгар диити дьараадьыйа хаҥараллыыр. Наһаа куһаҕан ити олуона ону буолла истэ үөрэнэннэр тылы билбэт, сокуонун билбэт буоланнар үчүгэйдик хаҥарар оҕо эбит бу хата дииллэр. Ити үчүгэй хаҥа буолбатах олох куһаҕан хаҥа, киһи абааһы көрөр хаҥата. Атырдьах ыйыгар онно өссө туора атын дорҕоон үөскүүр. Бэлэһинэн хаҥарыллар дорҕоон. Онон тылы бары өттүнэн алдьатан, дьүтэтэн, толооһурдан, сыыһыртан олоробут, ону билинэммит бары өттүнэн көннөрүнүөхтээхпит. Дьэ онно оскуола аан маҥнайгы тирэх буолуохтаах, дьиэбитигэр эмиэ. Дьиэҕэ үөрэтиллиэхтээх. Ону оҕобут дьыссаакка сылдьан баран ити телевизоры көрөн ынаҕа барыта муу диир. Саха билигин тыаһы түктэр тыл диэни билбэт. Муу. Ынах туох диирий? Муу, ыт амам диир. Эбэтэр гав-гав диир. Тураах эмиэ тугуй? Тураах аҥата гааркунул дииллэр гааркунул боруона. Түөрэтэ даах дуух дааҕыргыыр игин диэммит эмиэ сүттэ. Мяу диир, куоска буолаллар. Кирээ-кирээ диир, кус көҕөн. Кирээ-кирээ. Баҕабыт бах-бах диирэ эмиэ уурайан кыбаа-кыбаа диир. Төрөтө нуучча тылынан бардыбыт. Ону дьиэбититтэн үөрэтэн таһаарабыт. Ити нууччалыы кинигэни аахтаран оҕобутугар оннук үөрэтэн кэбиһэбит. Ону сахалыы өй саха өһүн хоһоонугар Саха суругар-бичигэр, тылыгар сылдьар, ол ону дьэ булан-талан хаҥараатыахтаахпыт. Өс хоһоонун билигин норуодунай да суруйааччыларбыт сатаан туттубаттар. Саха өс хоһоонугар этиллэрин диэн, саха өс хоһоонугар. Итинти хаҥара сылдьар улахан киһи баар буолуохтаахтар. Олох кыра, сатаан хаҥарбат оҕо итинти хаҥарыахтаах. Саха өһүн хоһоонугар диэн. Өспүт хоһоонугар оннук этиллэр диэн игин буолар. Дьэ, сүөһүлэриттэн илиилэрин соттон кэбиспиттэр диэн. Итини дьэ үчүгэйдик хаҥарда дииллэр. Оо, бу бу киһи сомоҕо домоҕо тутунна. Олох да сомоҕо домох буолбатах. Ити олох куһаҕан саҥа. Илии хоттуута илии хотуннулар диэн. Оччоҕо сомоҕо домох буолар. Илии илии хотуннулар диэн. Илиилэрин хотуннулар буолбуттук көрдүк, ырайынан илиигин тугунан эрэ хостоҕун, сомоҕо томох буолбатах. Итинтик олох бар өттүнэн киһи хаматын, куругун-бичигин, хаһыат ыстатыйатын иһин көрө-көрөҕүн наһаа хомойоҕун. Ол игин-игин тыаҕа олорор дьон үөрэхтээхтэр, сааһырбыттар игин түөрэтиттибис тиэрэ хаҥара суруйа сылдьаллар. Ону барыта хайдах көннөрүөххүнүй? Илдьирийбит ибилиттэ сылдьар таҥаһы хаҥа таҥаһынан абырахтыы сатыырбыт. Онто хайдах да абырахтаммат. Ону дьон өйдөөбөт. Онон бар дьоммун олох үтүөнү анаан тураммын бары кыһаллыҥ, бу биһи тыа улууһабыт, бары сахаларбыт, онон үчүгэйдик хаҥарабыт диэн санаа суох буолуохтаах. Бары үчүгэйдик хаҥараатыахтаахпыт диэн санаа баар буолуохтаах. Сыыһа хаҥарбыт, буккуйарбыт, тэккийэрбит олох илэ баар буол. Олох тиэрэ хаҥарабыт. Бу билигин 80-нан ааспыт игин да дьон син биир аныгы дьон курдук хаҥара сылдьаллар. Ол ону били уруккуну өйдөөн хаалбатахтар, дьиҥнээх өптөөх хаҥаны тылга тылы өйдөөн диэн баар буолла. Хайдах туттулларын, туох суолталааҕын, хайдах хаҥарылларын барытын өйдөөн сылдьыахтааххын. Онтулара суох. Языковое самосознание диэн баар өссө тылы баардылаа. Бэйэҥ хаҥаҕын хахал тыла маннык диэн ону уолталыыгын, улахаҥҥа уураҕын. Ол иһин таптаан, ытыктаан сөпкө хаҥара сатыыгын, үөрэтиһэҕин. Оттубут суох. Онон Үөһээ Бүлүү дьоно дьиҥинэн билигин хайдыыта баһаан, дьиэ-уот туттуута ол-бу тиэхиньикэ эҥин, көмпүүтэр үйэтэ, интэриниэт барытыгар хаалсыбат, эмиэ даҕа култуура өттүнэн эмиэ барса турар норуотунай да тыйаатыр баар, айыы дьиэтэ да баар, дьэ туох барыта баар. Бу Саха сиригэр хайдарга сөптөөх тэрил, дьиэ-уот баар уонна дьон өйө-санаата иһин бу төрүт култуураны, тылы-өһү билэ сатыахтаахпыт диэн ин өйдүүр буолан баран, дьэ билэр кыаҕа суох буолаахпыт, кыаҕа кыратыйан хаалбыт бу баар. Хатаан гыннар, барыта сыыһа аҥара сылдьаллар. Дьэ уонна кыһаллаллар, кыһаллыбыт аатыраллар. Хайдах барыта сыыһа аҥара сылдьаҥҥын сөптөөх иитэн таһаарыаххыный? Онон Үөһээ Бүлүүлэр дьиҥнээх тыа улууһа дьоммут дьиҥинэн былыр дьон сөпкө саҥара сылдьыбыт, ону өйдүү-өйдүүбүт, тылбытын кыһанан-мүһэнэн тупсарыахпытын сөп этэ. Манна былыргыттан тылы үөрэтэр дьоннор иһин баар эбиттэр. Ону бэлиэтииллэр атын туора дьон. Бу Бараховтан да саҕалаан тылы кыһаллан-мүһэллэн наар дьаныһан тахсыбыт дьоннор бааллар, билигин да бааллар диэн. Онон салгыы оннук дьон тахсан иһиэхтээхтэр. Ибилиҥҥи кыра оҕолор тугу эрэ өйдөөн хаалбыттарынан ол тылларын харыстыы, көмүскүүр дьон буолуохтаахтар. Ото оскуола оҕото диэн билигин улаатан өйүн сотору тутан бэйэтэ тугу эрэ тэрийэр, халайар киһи буолуон сөп. Онон ол киһи киһини сэниэ уохтаах. Оскуолаҕа мөлтөхтүк үөрэммитэ, ортотук үөрэммитэ диэн сэниир табыллыбат. Онтуҥ үрэхтээх, бэлэстээх буоллаҕына, дьарыктанар буоллаҕына, дьэ онтуҥ бары тугу эрэ оҥоруохтаах өссө. Оттон үйэлээх аастарыгар туйгуннук үөрэнэн баран, хайдах эрэ кыайан биллибэккэ-көстүбэккэ туох эрэ туһалаах бэйэлэрэ кытта дьарыгы булбаккалар көннөрү бииһиргэ бүгэн хаалаллар. Улаханнык дьон ортотугар игин үлэлии сатаабакка оннук баар буолар. Оттон хороон буолла дьэ үлэлээн бүгүрүһэн тахсар. Олох ылайдым диэн сынньана да сатаабат биир тугу эрэ дьон иннигэр хамсаан тахсар. Дьону ханыгыттаннаар. Бэйэтэ дьадаҥы буолуон сөп, уонна дьиэтин-уотун да көрүммэт буолуон сөп, оҕотун иитиитэ да хороҕор хатаныа суоҕа. Ол гынан баран сүрэҕин дьулуура баҕата, өйө барыта дьоҥҥо үлэлии сатаата, тугу эрэ үчүгэйи оҥоро сатаата. Онон ити урут учууталлар партия үлэһиттэрэгин олохторун оҥостумматтарын курдук эбилиин да оннук дьон бааллар. Ол учуутал оҕото мэниктээбит, игин бэрээдэги кэспит, күлүгээннээбит, игин уорбут да диэн буолар. Бу учуутал оҕото бэйэтэ оҕотун ииппэт эбит. Ону ол сүрэхтээх учуутал атын оҕолорго сүүрэн тахсар. Бэйэтин оҕолорун хата эрэнэр быһыылаах. Онон тута хаайа сылдьара кыаллыбат. Оннуктар баар буоллулар. Эбиэт оҕото, бааччылаах, секретарь оҕото, игин диэн буолар, оройкуом оҕото. Ол туох араас буолла олоххо. Ону ол киһитин түһэрэ сатыыр табыллыбат, туох эрэ усулуобуйаҕа киирэн биэрэн түбэһэн дуу, сорох оҕо бэйэтин майгытын да уратытынан, уйулҕатынан даҕаны куһаҕан хабытыалга киирэн хаалыан сөп. Ол ону киирбэтигэр көмөлөһө сатыахтаах, туора да киһи. Сөп дьонон Ити элбэхтэн сааһылаах көрөөнү тугу эрэ ылан туһанаргыт буоллар диэн баҕалаахпын. Махталбыт.